Bless so much. Oh. I have to come on. Oh, þetta er að fara að vera vikur klukkan alltaf. Dorem í fað sóla tíló. Það nýtt vandamál, röddina mér fyrir tæp. Hvað gerir þið? Búið svona? Ok, það sko, núl mesti krafturinn. Núl? Þetta hitt, þú veist, þú ert að mesta krafturinn núna, sko. Ok. Hjálmur á. Það veitir, ég bara að bóla? Tjekka bólið þig. Ég veit sko ekki alveg svona 100% hvað var að gerast. Ég veit að það var dansa á tíð. Ákvaðum að bara vera með. 3, 2, 1. Og þetta líð mega gott. Að líka að skýra bara gott. Já. Ógeðsleg. Farðu niður Árni. Ég ætla ekki að gera það. Ég ætla ekki að gera það. Nei. Herðu! Við erum þetta að tína jurtir. Já. Við notum rosalega mikið af villtum jurtum hér að leiðinni. Og við ætlum að tína nokkrar tegundir og sem fer í kokteila. Finnum læg, litla laug, tínum grös, sjó. Ég hef aldrei séð þessi blóm og hugsað Tínum grös, sjó. Hvað ertu með hérna? Himbrimikinn. Ok. Þengir hérna síróp úr tungfíblónum. Grótan hvar og fyndin sér í smá dag. Lækja nið. Lítill foss, skein. Herðu, eigum við að fara í keppni? Hér höfum við Phil Collins. Kannast kannski við White Ale og Pale Ale og hér höfum við Cocked Ale. Þannig að drikk kalla ég. Söl og einhver hrogna blanda. Þetta er MC vín. MC vín maður. Og það eru krakkarinn á eyjunni búin að teikna mig. Vinna við allar höfum þessu. Það er svo að kissa ykkur röddinn. Máka, þetta er góða maður. Þetta er það næs. Við vorum náttúrulega á splittnum aðan. Við værum mjög ríkir og lifum lúxuslífi. Það er erfitt svolítið að koma byggt í þetta. Ég er alveg svo fjör. Við erum bara að baka aðri hér. Já, já, já.